Dilihat di bunyi nan didonga ataupun di rupo nan diliek, tiok bukik putaran angin, tiok liku antakkan galah dalam adaik kato mangato. Nan bak santano tembak jo sasaran, piluru lah tibo di jigalo, alamatnyo alah kanai. Suruik kato alah ka mujili, pulang piluru alah ka haluan. Nagari lah lamo kito uni, adat lah lamo kito pakai, taduo takajangkan alah Datuak uni, tarang tarupokan alah Datuak liek. Nan sapanjang pasambahan kami, tantangan di adat nan baisi, di limbago nan batuang, lah patuik Datuak mambanakan, baitu pulo sapo Datuak. Aluah nan mancakam, ancau diri nan sakali, basa dek serai ambun pagi, ambo mandatangkan sombah. Adopun sombah nan ka dipasambahkan pihak Rukoto iko kini, sambah sujuik pangiriang salam di bawah hidarat nan basamo. Sambah talanjua mintak maaf, kato tadorong mintak reda, rundiang sabuah mintak izin. Adopun sombah nan ka dipasambahkan pihak Rukoto iko kini, baandai kato bida, kalau basiang nan tumbuah, kalau manimbang nan tumbuah sarupo iko kini. Aluran di kami nan datang dari kampuang, aluran kami nan datang dari kampuang Malayu, lah diilihkan labuah nan golong, lah dituruik jalan nan pasak. Lah tibo di korong kampuang Datuak, lah bagantuang di papan pintu, lah duduak di ruang tongah, alah taselo bulek, alah tasimpo kotak. Lah sapakaik nan mananti, lah sakato dalam nan basamo, alah sonang dalam ati, sajuak dikiro-kiro, tu mah lah sudah siriah jo pinang, lah satampuak minum jo makan. Aia baransua jadi darah tu, nasi baransua jadi dagiang, tumbuah pangana wakatu itu. Lai nan tarigi dalam ati, nan tacinto pado mato, namonyo pihak wakatu iko kini. Dek lah sudah minum dengan makan, wakatu iko kini namonyo. Kinari bukan kinari, kinari nak urang Padang, kamari bukan kamari, gadang mukasuik nan dijalang. Adopun nan niat nazar kami kapado kampuang Datuak pihak wakatu iko kini namonyo. Dek ado rusiah nan tasipan nak mangombang, batin talotak nak mambukak. Alah ko tibo wakatu jo nyo nak pituah dari Datuak. Itu nyo sombai lalukan, panjang singkek paniliak, labiah kurang pangona. Japan kato kami rongaskan sajo panyambahan. Lah sampai, Datuak. Baik. Nan sapanjang parsambahan Datuak, salam sampai kapado kami, kan iyolah kato sabananyo. Lah kami dongakan muni jo rundiang tu dari pangka lalu ka ujuang, nan bak calempong elok bunih, nan bak aguang talu batalu, iyolah sanang raso dalam ati, sajuak ka dalam kiro-kiro. Namun baa tu tulihnyo kini. Sabalun gayuang ka disambuik, sabalun gondang ka ditingka, sabalun kato ka dijawab. Diukua dalam bari tu digambar dalam pusoko, tagak di padoman adat, iyo pulo mungkin jo patuik. Tapi kok nak luruih rundiang saukua, nak bana kato saiyo. Rundiang kami simpan jo limbago, kato kami ka latakkan jo mupakat. Dek karano kami lai duduak di nan rapek, duduak kami baduo jo batigo. Kami lego kato agak sapatah. Samantaro kami mancari kabulatan, manantilah Datuak sakato. Itu nan ka sampai tu? Sampai, Datuak. Lah sampai tu? Kato nan datang dari Datuak, rundiang nan sampai ka kami, itulah kato sabananyo. Inilah samo kadangaran, rupo lah samo kalihatan. Lai tapaham di alimu tu, alah tagambak di pikiran. Kok ado sangkuik pauiknyo, agak sabonta kami nanti. Tapi sagiro ajo lah, Datuak. Dipakai basagiro tu. Oke, yo. Sungguahpun mamak baduo nan taimbau pado wakatu iko kini. Kalau basiang nan tumbuah, jikok manimbang nan ado, tantang pasambahan niniak mamak nan datang dari ujuang talimpa kito nan basamo. Kok bunyi tu lah nyato samo kito donga, kok rupo lah samo kito liek. Dek luruih alur nan gayuang patuik basambuik, elok digondang rancak ditingka, bana dikatokan nak bajawab. Namun baa tu tuliah kini. Di aluran gayuang nan ka manyambuik, tibo di gondang nan ka maningka, elok dikato nan ka manjawab. Ayo nak basaran bakeh mamak baduo. Sampai tu, Indo. Sampai. Panjang pasambahan Indo nan tadi bapa kami, kan iyo kato sabana. Panjang pasambahan niniak mamak di Indo lamo kami, urang di gayuang basambuik. Kato nan tadi kan ambo. Bana. Tak lain di sini, wisatawan ambo. Bulek aia dari paguruan, bulek kato sepakat, kalau sayo kami banyak ambo, ayo sama bulek dari Indo lah. Bana. Datuak apo namo? Datuak apo namo? Datuak apo namo? Iyo. Hah? Iyo, iyo. Oh, ma Datuak tadi? Lai, Datuak. Adopun tawalak kato Datuak tadi, lah kami paiyo patidokan, lah kami kopo ka pajangkaukan. Dek adat malin saagamo, adat pangulu saandiko. Kain baguntiang lah bajaik, gamang jo ragik kan batimbang, takuik jo rintiak kan batuka. Lamo jo lambek lah tapakai, ampun jo maaf kami pintak, isin jo rila dari Datuak. Isinkan ambo maniti batang, papa di Datuak jo bicaro, ambo nan tidak tahu pandai. Kurang paham tarabo-rabo, kurang alemu suluah ka padam, eloklah kito paradukan. Barambak lauik sailan, bakumpa karang ka tapi, galok gulito alam nangko. Walau bak mano macamnyo kato, walau bak mano longgomnyo rundiang. Nan gayuang patuik disambuik, nan gondang patuik ditingka, tibo di kato patuik dijawab. Dek lidah kurangnyo pasia, dek ati kurang panarang. Insan lah nyato sipatnyo gawa, Tuhannyo Allah basipat kodim. Nak jan taroncah juo di nan asiang, nak tariak di nan bukan. Nan lia di angan-angan, nan jinak kan kami cakau, ujuang pangabisan kato Datuak kan kami ambiak. Nan malah nan jadi ujuang pangabisan katonyo Datuak tadi. Datuak sandi andiko dalam kampuang, ditiliak tantang paham adat, indak nan taguah dari buek, indak nan mulia dari janji. Siriah jo pinang lah satampuak, minum jo makan lah sudah, tabiklah angan jo pangana, dek lah tampak pulau ka dijalang. Kan dek ado rusia nan tasimpan, dek ado batin nan talotak. Rusia tasimpan ka dikambang, batin talotak ka dibukak. Alah ko patuik musim nan bak kini, iyo ndak pituah dari Datuak. Kan baitu bana kato Datuak? Nah. Ndak lai bana ka iyo nan baitu, Tuak, iyolah bana pulenyo kami. Namun batu tulenyo kini, nan ka jadi jawek saponyo di kami. Nan bak sintanoh urang balayia, Tuak. Ujan turun layia takambang, balayia lah tibo di musimnyo, sawakatu pelang ka balayia. Lauik tanang ombak salasai, sadangnyo wakatu bungo kambang. Iyolah sadiang bana, elok bana Datuak mangamudi. Itu pulo nan ka sapo, Tuak? Lah sampai, Datuak. Lah sampai, Tuak. Mulo dipohonkan sambah, sarato salam pangiringikan, iyo kato nak sado itu. Mandanga rundiangan Datuak, sonanglah hati kasadonyo, sajuak anggoto katujuahnyo. Lah bak raso mandi di ulu sungai tu, osak lopeh, awi lah lapeh. Kok litak raso dapek nasi, awi baraso dapek. Sakik baraso dapek ubek tu, damam baraso dapek tawah. Tapi samantang bana baitu. Samantaro kami bakoko jo bakome, mananti Datuak sakutiko. Pakai pa nanti tu. Dalam kain tadi. Dalam kain tadi. Tak lama. Tak nak, tak nak. Merah, merah, dalam kain merah. Merah, merah. Iya, iya. Datuak Indo Kayo. Lai ambo, Tuak. Datuak Andiko. Ambo, Tuak. Datuak Tunaro Kayo. Iyo, ambo, Tuak. Sungguahpun Datuak batigo sajo nan taimbau, mulonyo ambo ka marambah, daun baringin jatuah batimpo, anyuiklah pasia badarai-darai, daun capo ambo ampaikan. Mulonyo ambo ka manyombah, bukan doh ambo cadiak pandai, kato pisoko ambo sampaikan, sajajak korong dirambah, ramilah pasah balai gurun. Kok tadorong ambo manyombah, sakali gawa baribu ampun. Ampun ka Datuak Bandiko, ampun ka Rajo Badaulat, ampun ka Sutan Bakamuliaan. Tagak dek imbau nan sakali, imbau nan samo jo mukasuik, paham jo niat basarato, di lahianyo Datuak nan tasabuik, di batin ka samolah niniak jo mamak ambo mandatangkan sombah. Sombah ambo nan sapatah kalimat, kalam nan sabuah tasabuik Datuak taimbau Tuanku Imam Katik Bilal Maulana dalam niat mukasuik kami. Tasabuik adat nan kawi, bapakai sorak nan lazim, pakaian tubuah jo anggoto, siang malam rintang manyabuik, patang pagi tacinto juo, dunia asah langgam badiri. Namun baa tu nyo lai kini tu, tantangan di adat nan mandatang, di pisoko nan mananti, nan banamo jini muda abia, sarato jo piti nan babilang. Kok kolom mintak disigi, kok torang mintak diliek, nan tabuhua mintak diurak, nan talipek mintak dikambang, nan sapanjang adat kami nak batarimolah dek Datuak. Itunyo sombah dilalukan, sombah lalu, salam kambali, jak pangkato nak kami donga, bunyi dipintak bakeh Datuak. Lah sampai, Datuak? Sampai, Tuak. Nan sapanjang kato Datuak nan lah sampai kapado kami, kan iyolah kato sabananyo, namun baa tu lai nyo kini, nan ka manjadi jawek saponyo di kami. Takilek comin di udaro, pacah batimpoh batu jo karang, ilang disemba ikan rayo. Lahianyo sombah lah tibo kapado ambo, kok di lahianyo ka ambo surang, di batinnyo kami nan basamo. Nan bak sintanoh aia ilia. Tadayuak-dayuak di sarasah, alak jo alai turun tabiang, taserak-serai di nan data, lamo jo lambek kan sampai juo di muaro. Lah tibo di muaro andak manuju ka lauitan, kok balayia banang kodoh, kok bajalan ko banang tuo. Dek karano kami lai duduak di nan rapek, duduak kami baduo jo batigo. Kami lego kato agak sapatah, samantaro kami mancari kabulatan. Manantilah Datuak sawakatu. Baitu nan ka saponyo, Tuak? Pakai sepat nanti, Tuak. Boleh, Tuak? datang memang. Bana. Datuak ma tu? Baru lah tu kita balik. Eh, mak lah, Pak. Selamat berjumpa, Dek. Oh, itu kan. Lah. Oh, Datuak Sati. Ambo, Tuak. Adopun tawalak kato Datuak tadi, lah kami paiyo patidokan, lah kami ukua pajangkaukan. Dek adatnyo malin saagamo, adat pangulu saandiko. Kain baguntiang lah bajaik, gamang jo ragi kan batimbang, takuik jo rintiak kan batuka. Lamo jo lambek lah tapakai, ampun jo maaf kami pintak, izin suko jo rila dari Datuak. Samo, Tuak. Nan sapanjang pasambahan Datuak tadi, indak kan kami ulang kiliang lai, Tuak, indak kan kami tikam jojak. Ka diulang kiliang kok lopeh, ditikam jak kok lipu, ka diulang kato kok batimbang. Nak jan basuo nan baitu, kami ka manyapo singkek sajo, pangabisan kato Datuak kan kami ambiak. Nan malah nan jadi ujuang pangabisan kato Datuak tadi. Lah datang kami saro niniak mamak, sarato ibu jo bapo. Lah rairiang sapanjang jalan, badombai-dombai sapanjang lobuah. Dek jauah basarang ampiang, dek dakek tibo lah kini. Lah tibo di korong kampuang Datuak. Lah masuak ka rumah tanggo, lah taselo bulek, lah basimpo kotak. Taduduak kami di lapiak nan tabontang, sanang hati bukan kapalang, sajuak anggoto katujuahnyo. Lah supakat nan mananti, lah sakato nan mandatang. Namun baa tu lainyo kini, tantang ni ujuik kadatangan kami. Urang Taram ilia ka Sariak, ilia ka Temban Sari Lamak, dek paham nan bataakiak, wari bajawek dari mamak. Nan mako wari nan manjawek dari mamak tumbuah sarupo iko kini, kanalah tantangan di adat nan mandatang. Tantangan di adat kami nan manantang. Nan partamo sakali tantangan di sini si budak Abia. Lah taunjuak, lah talelo, lah tarupo di adapan Datuak. Kok kolam mintak disigi, kok tarang mintak diliek. Kok lah cukuik barang mangantang, tarimo lah sakali pakai sabagaimano nan biaso. Nan sabaliak juo dipado itu, tantangan carano nan batukuik lah tibo pulo di adapan Datuak. Kok pitih lah babilang, tibo dami lah babungka. Namun baa tu lainyo kini, kok kolam mintak disigi, tarang mintak diliek. Kok lah cukuik basapanuahnyo, tarimo lah sakali. Kan baitu bana mukasuik Datuak? Bana, Tuak. Ndak lai, Tuak, bana ka iyo nan baitu, iyolah bana paliunyo kami. Namun baa tu lainyo kini. Nan sapanjang adat Datuak nan mandatang, lah pusako kami nan mananti. Jadi kini ko samantaro kolam kami sigi, tarang kami liek. Ayo mananti tu sako tu. Pakai sepat nanti dak? Duo sama. Hah? Dia semua. Dak tingga je dak. Ah. Boleh tu, eh. Atau tahu ilmu tu. Itu, eh. Oh, Tuk Sati. Ambo, Tok. Adopun tolak kato Datuak tadi, lah kami liek lelo jo rupo. Tantangan di adat Datuak nan mandatang, lah pusako dek kami nan mananti. Tantangan di sini sudah abia, lah kami liek lelo jo rupo. Namun baa tu lainyo kini, lah bulek macancik tu lah panuah babulan 14, lah manarimo kami tantang itu. Nan sabaliak juo daripado itu, nan bak kato Datuak tadi. Tantangan curano nan batukuik, tibo di pitih nan babilang, tibo di ameh nan babungka. Lah kami liek pulo lelo jo rupo. Namun baa tu lainyo kini, kalau paniliak pandangan kami, Tuak, kok paek alun dibari lai, Tuak, kok pulo di kampuangan. Iyo, maklumlah, Tuak, tantang itu. Itu pulo ka sapo, Tuak? Lah sampai dek Datuak. Lah sampai, Tuak? Kato nan datang dari Datuak sombah nan sampai bakeh kami nan ka jadi sawik saponyo pihak di Ukatu iko kini. Pihak di bunyi nan didonga ataupun di rupo nan diliek, tiok bukik putaran angin, tiok liku antakkan galah dalam adat kato mangato. Nan bak santano tembak jo sasaran, piluru lah tibo di jigalo, alamatnyo alah kanai. Suruik kato alah ka mujili, pulang piluru alah kaluan. Nagari lah lamo kito uni, adat lah lamo kito pakai, taduo takajangkan olah Datuak uni, tarang tarupokan olah Datuak liek. Nan sapanjang pasambahan kami, tantangan di adat nan baisi, di limbago nan batuang, lah patuik Datuak mambanakan, baitu pulo sapo tu. Lah sampai tu? Sampai tu. Lah sapanjang kato Datuak, lah sampai pado kami. Kan iyolah kato sabananyo. Tantangan di adat kami nan mandatang, namonyo pusako Datuak nan mananti. Kok di adat lah kami isi, limbago lah kami tuang. Ayo nak batarimo lah Datuak. Kami tu bana kato Datuak. Bana tu. Bana kiyo nan baitu, iyolah bana perinyo kami. Tapi samantang bana baitu, di kurangnyo salah badokok tu. Amak lu lah tu, nah itu. Lah sampai Datuak. Sampai. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai bakeh kami, nan ka jadi sawik saponyo pihak di wakatu iko kini. Luki limbago asa kato, tuluak jo tandiang kato adat, pamenan cupak jo gantang. Tantangan di adat nan baisi, di limbago nan batuang. Kok luak-luak sapadi, kok sumbiang-sumbiang sabareh, sambah jo simpuah pamanuhi, nan sapanjang adat kami, nak batarimo lah dek Datuak. Baitu pulo sapo. Lah sampai Datuak? Sampai tu. Nan sapanjang kato Datuak lah sampai pado kami. Kan iyolah kato sabananyo. Tantangan di adat nan mandatang, pusako Datuak nan mananti. Kok luak-luak sapadi, kok sumbiang-sumbiang sabareh. Iyolah lah batarimo lah tu sakali, pakailah sabagaimano nan biaso. Kami tu bana makasuik Datuak? Bana tu. Lah, bana kiyo nan itu, kan iyolah bana perinyo kami. Namun baitu tu lah inyo kini. Lah kami liek lah jo rupo tu, ah. Jadi, dek kurangnyo salah badokok tu, ah. Dek umpangnyo salah mancongang. Jadi, kok paek di alun dibari leh, kok koto alun dikampuangan. Yo, maklum juo lah tu, nah itu. Lah sampai dek Datuak. Lah sampai tu. Kato nan datang dari Datuak, sambah nan sampai bakeh kami, nan ka jadi sawik saponyo pihak di wakatu iko kini. Tantangan di adat nan baisi, di limbago nan batuang. Kok kurang tu salah badokok, kok sumbiang tu salah. Namun baitunyo lai kini, paek nak tibo dibarinyo, kok nak tibo dikabuangnyo, mintak tamuko carano kami, baitu pulo sapo. Aponyo? Lah sampai tu? Sampai tu. Nan sapanjang kato Datuak nan timpa pado kami, kan iyolah kato sabananyo. Namun baitu tu lai inyo kini. Dek sagumpang salah mancongang. Jadi kini ko tantang carano kami basuruik nan pinang ka tampuak. Kami tu bana ko sudah tu, ah? Bana tu. Di samantaro bana kami upayo, samantaro kami upayo kami, nantilah tu sapa tu. Lalu, ya. Oh, ya, habis ini, Pak. Tingga. Tingga kan tu ajo. Cicip. Kelompok. Mana? Datuak Indo Kayo. Lai, ambo tu. Sungguahpun Datuak surang tu sajo nan taimbau, imbau nan samo jo mukasuik, paham jo niat basarato, di lahianyo Datuak nan tasabuik, di batin ka samolah niniak jo mamak, ambo mandatangkan sambah. Adopun sambah nan ka dipasambahkan pihak di wakatu iko kini, awal bamulo kato bana, asa dahulu tampek tumbuah, mulonyo niat kata kona. Maniliak tantangan di paham adat, manuju rusiah dalam batin, indak nan mulia dari janji, indak nan taguah dari buek. Maniliak buek jo janji, pihak di kami nan basamo. Niniak mamak, ibu jo bapo, nan dari korong kampuang Pek Etai, lah tibo di korong kampuang Datuak. Lah adat nan mandatang, lah pusako nan mananti. Dek limbago pakai batuangi, dek alua pakai baturuti, buek di karang nan dahulu samo maklum pado kito. Cupak buaian gantang badiri, suri tagantuang di ulasi, nak kewi sapanjang adat, cupak nak sampai ka labuan, adat nak tibo di langgamnyo. Tantangan di adat nan baisi, di limbago nan batuang, singkek kanolah kami uleh tu, kurang kanolah kami tukuak. Nan kok buhua tu mintak diurak, nan tasungkuik mintak disingkok, kok jauah tolong Datuak jangkau, kok dakek tolong Datuak jambo. Nan sapanjang adat kami, nak batarimo lah dek Datuak. Baitu sajo sapo. Lah sampai, Datuak? Sampai tu. Nan sapanjang parsambahan Datuak, nan lah sampai pulo pado kami. Kan iyolah kato sabananyo. Nan bak kato Datuak tadi, tantangan di adat nan mandatang, lah pusako Datuak nan mananti. Kok kurang lah kami tukuak, gumpang tu lah kami sisi. Namun baitu tu lai nyo kini, tantangan di adat kami nan mandatang, pusako Datuak nan mananti. Kok kolom tolonglah sigi, kok tarang tarupo mintak diliek. Kok lah panuah barang mangantang, batarimo lah Datuak sakali. Kan baitu bana mukasuik Datuak? Bana tu. Yo, bana kiyo nan baitu, lah bana pulo nyo kami. Tapi samantang bana baitu, samantaro kolom kami sigi, tarang kami liek. Yo, mananti Datuak sako tu. Pakai sabab nanti tu. Mak juo, yo. Tu lobi deh, tu ajo deh. Hah? Caliak lah, Mak. Ah, kau jan, ajo. Suok lah buat apa? Hah? Alah. Oh, tu tadi. Ambo tu. Adopun tawalak kato Datuak tadi, lah kami paiyo patidokan, lah kami pauko pajangkaukan, lah kami liek lelo jo rupo. Tantangan di adat Datuak nan manantang, lah pusako kami nan mananti. Lah kami liek lelo jo rupo pado kato iko kini. Gantang tatogak lah barisi, padi satangkai boneh tak tanampo. Namun batua tu lai kini, tantangan di pasambahan Datuak, iyolah mamonakan kami tantangan itu. Lah manarimo kami tu. Itu pulo ka sapo? Lah sampai dek tu. Lah sampai tu. Kato nan datang dari Datuak, somba nan sampai bakeh kami nan ka jadi sawik jo saponyo pihak di kato iko kini. Dek kami alah bapambari, Datuak nan alah manarimo. Alhamdulillah ka sapo tu ah. Tak tahu. Hah? Iya. Apa?